Una, dos. ¿Cómo que? Día de muertos. ¿Día de muertos? No. A ver. No, te quedas para ponerlo como me cotorreo al final del día. Sí. No, es que sí es el día de los muertos. Sí. La feliz día de los muertos. Sí, los muertos. De los muertos. El día de los muertos está listo. ¿Vamos para recuerdos ustedes? Sí. Vale, va. ¿Cómo se llama? Amigos de cena, no. Les deseamos que pasen. Feliz día de los muertos. Al lado de los muertos. Amigos de cena, les deseamos que pasen un feliz día de muertos. Recordándose. Ha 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 ha